Bonjour, mes amis, je viens vous annoncer une très bonne nouvelle. Je l'ai trouvée, comme d'habitude, dans la parole de Dieu, dans le livre de 1 Roi, chapitre 18, verset 41, qui dit ceci. Et Élie dit à Akab, monte, mange et bois. Pourquoi? Car il s'est fait un bruit qui annonce la pluie. Je répète la dernière partie, car il s'est fait un bruit qui annonce la pluie. Bien-aimé dans le Seigneur, dans ta vie, il y a déjà un bruit. Et Dieu te dit ce matin, ou bien ce jour, monte, mange, bois. C'est-à-dire quoi? C'est-à-dire que sois tranquille, sois apaisé, reste calme. Il est en train de travailler. Dieu est en train de travailler pour toi. Dieu est en train de travailler pour que ta vie change. Il est déjà prêt. Il y a déjà un bruit qui s'est fait entendre. Le bruit de la bénédiction. Le bruit de l'élévation. Le bruit de la grandeur. Les bruits de la prospérité, les bruits du mariage, les bruits d'avoir des enfants, les bruits d'avoir du boulot, les bruits d'être prospère, les bruits de la grande bénédiction, les bruits de la bonne santé, les bruits de la longévité. Il se fait déjà entendre un bruit. Bien-aimé dans le Seigneur, quand on attend, quand il y a un bruit, la personne qui s'attend à quelque chose doit rester tranquille pour voir qu'est-ce qui arrive. Regarde maintenant qu'est-ce qui arrive dans ta vie. Parce que pour le moment, Dieu est prêt pour changer ta situation. Monte, mange et bois. C'est-à-dire, ces trois termes signifient tout simplement sois tranquille. Quelle que soit la durée, Dieu est maintenant à l'œuvre. Tu avais prié hier, tu n'avais rien vu. Mais aujourd'hui, Dieu est en train de t'apporter un autre message. Dieu est en train de te dire autre chose qui va changer complètement ta vie. Tu n'auras plus, bien-aimé dans le Seigneur, des inquiétudes. Pas d'inquiétude. Parce qu'il est prêt pour faire de grandes choses dans ta vie. Reçois cette parole. Crois. Ce n'est pas moi qui dis ça. Je l'ai pris dans la parole. Je t'ai donné une référence. Lis ça et tu verras les changements complets dans ta vie. Sois béni et que Dieu